Það dýrtíðin sem því miður framhaldssaga þessara vikna og mánaða og Ásgeir Brynjar Torfason, doktor í fjármála speki. Þetta er velkomin. Takk. Herðu, við endum þegar við vorum að tala verkfalli sem byrjar á morgun á hádegi, að ég var að leika mér að reikna út svona kostnaðin við kröfur Eflingar og með svona heildarlaunakostnað og frádregnum lækkun tekjuskatts og fleira. Það sýnist mér kostnaður Íslandshótela á því að hækka laun þessar 297 manna sem eru að fara í verkfall á hádegi á morgun séu 85 milljónir. Nú ætla ekki að spyrja þig að því út frá fyrirtækjarekstri hvort að það sé klókt hjá Íslandshótelum að verða þessu kröfu, en þeir eiga alveg fyrir því, þeir myndu ekki lækka framleið sína svona neinu nemi, sko. Það sem mér langar að spyrja þig er, af hverju leggur ríkisstjórnin og Seðlabankinn svona mikla áherslu á það að þessar 85 milljónir séu hjá Ólafi D. Torfasyni og eigandum Íslandshótela, hann á 74% í félaginu, en ekki hjá láglaunafólkinu sem ávalla fyrir mat? Já, ég get ekki heldur svara fyrir þau. Þú heyrið umræðan í samfélaginu, það er bara eins og þessu gríðarlega áræðandi að Ólafur D. Torfason hafi þessar peninga en ekki í láglaunafólkinu. Sko, grunnatriðið það, verðbólga er ávallt, alltaf, þegar hún er komin, þá snýst hún deilu milli launþega, fyrirtækja og skattgreiðanda. Þetta er þrír þætt deila. Engi vill bera byrðanar. Já, skiptingu kostnaðarins og verðbólgan hættir ekki fyrir einhver byrða. Já, sko, fyrir en aðlarnir eru neyddir í einhverja niðurstöðu og hinn hefðbundna leið sögulega, nú er mjög langt síðan það hefur verið verðbólga, en úr þessum hefðbundnu hagfræðikenningum þá hefur svo hefðbundna leið verið að nýta þetta vaxtatól Seðlabankana til að berja menn til niðurstöðu, en hagfræðingar núna eru almennt úti í heimiorðinni sammála að það er mjög óskilvirk leið. Hún er ekki, sko, hún beinist ekki að réttum aðrum, hún er ekki hagkvæm fyrir neinn af aðilunum til að komast að niðurstöðu. Þannig að ég get ekki skýrt þessa stöðu hér öðruvís en að menn, væntanlega trúi ennþá á þessi gömlu módel að þetta sé eina leiðin. Fréttirnar hafa ekki borist hingað til Íslands að þetta virki ekki? Nei, og sko það að skattkerfinu hafi ekki verið beitt meira til jöfnuðar og til viðbragða alveg síðan í COVID-faraldrinum er náttúrulega hluti af vandanum sem er núna að vinda upp á sig og ef ég á að reyna að setja mig í spor hérna af hverju þau vilja ekki grípa í taumana, þá er það væntanlega það að aðilarnir eru hræddir að þetta muni þá fara úr böndunum. Það er mikið búið að vera rætt það af þessum svona gamalreyndu röddum hér að þá fari í gang víxlverkun launa og verðlags og að þá er held ég mögulega menn hræddir að laun opinbersstarfsmanna rjúki upp líka. Bjarni Benediktsson sagði það í viðtali, var ekki þegar hann spurður að því hvort að hann geti lifað af þessu launum sem er verið að þrönga fólki til þess að kynkja. Þá segir hann auðvitað geta það ekki. Nei. En hins vegar sé ekki hægt að hækka þau vegna þess að þá kom aðrir og vilja fá líka eitthvað. Þannig að þetta er svo, það hljómaði eins og mannfórnir, sko. Það fórna fólkinu út af einhverju svona ástandi í samfélaginu. Það er eitthvað rof þannig á milli. Ótrúlega grimmt. Manni heyrist ef maður hlustar á umræðaþættina og fulltrúana þaðan tala að þá er alltaf hrópa fram með að Ísland sé jafnasta samfélagi heimi út frá Gini-stuðli og það sé alveg vitað að hann mælir skakt. Sko, vantar þar svolítið fjármagnstekjur meðaltölin sína, sko, ég held að hluti af vandanum sé sá að efri helmingurinn hefur það svo helvíti gott og þá koma meðaltölin mjög vel út og það er eitthvað rof þannig á milli þeirra sem að vinna við að taka á þessu og markastefnuna og kljást við þetta að ég held að við bara þekki enga sem að eiga erfitt með hann á endum saman og get ekki sett sér í spor
og álítið þetta bara hættulega kröfur því að þetta muni skapa meiri verðbólgu. Það er... Þannig Bjarni ætti að vera svolítið fram eftir eitt kvöldið og bíða eftir því að verðstíkakonan kemur og skúra skrifstofans og ræða við hana hennar kjör. Já, sko, milljarðamæringarnir út í heimi eru búin að vera í mörg ár núna að biðjum að þeir borgi herri skatthlutfall sjálfur. Nei, en ég meina Financial Times er með greinar auðlegðarskatt, skatt á landeignir, ég meina, þú veist, það er fréttabréf þaðan moral money, svona siðlega fjármuni, það er disrupted time, svona truflaði tímar, það er endalaust af sko umfjöllun lífskjara krísuna, hvernig átakast á hennar ríkissjóður út í heimi búin að vera gífurlega útgjöld til þess að láta heimilin ná endum saman meðan að hér eru meira sér til tölur frá síðast ári að þau heimili sem eiga vanda meðan á endum saman fór úr fjórðungi 2500 sem er slæmt upp í þriðjung sem er 33 af 100 þarna bættist við þriðjungur og í ár fer þetta kannski upp í 40% eða ég var að segja á næsta ár upp í 50%. Það er 50% heimila þar sem er eitt foreldri með barnaframfæri sem á í vandræðum með hann endur saman. Þetta er birtingamynd á launum og bjöguðu skattkerfi. Og veiku velferðaríki. Já. Lífskjarasamningarnir, ef við horfum á síðustu samninga sem tókust mjög vel og ullu ekki víxlverkun launa og verðlags hagvaxtatölu bötnuð eftir að samningunum kom því að áætlunar gerður ráð fyrir enn meiri kostnaði í launin og uppsveiflan kom þannig að þar hver var kjarnin í þeim samningum í aðgerðum ríkisins, það voru skattkerfisbreytingarnar sem að maður heyrir alla í stjórnarflokkunum hæla sér af núna en þær skattkerfisbreytingar sem setti þriðja þrepið og drógu upp þannig neðstu 10-20-30%. Þær eru í raun og veru leiðrétting á því sem heitir skattskrið sem heyrðist að vera að tala án þannig að það dregst aftur úr. Í sumum löndum í Evrópu er þetta leiðrétt sjálfkrafa 3 ára fresti. Í sumum fjármálaráðuneytum eru tölur uppfærðar, sumstaðar þarf þingið að gera þetta, en þetta er bara svona hluti af því að viðhalda kerfinu í stöðuleika. En ef að við... Þannig að kerfið haldi áfram að virka eins og það virkaði þegar það var sett? Já, til þess að þurfa ekki að fá verkvöld, til þess að þurfa ekki að vera með fjórðung eða þriðjung heimila í vandræðamenn og endum saman. Lágmarkslaun voru skattlaus þegar staðgreiðsla var sett á. 91. Já, þannig að mér sýnist að vandinn sé einhverstað þarna og síðan hitt að við erum búin að byggja upp samfélagið þannig að við flytjum inn ódýrt vinnuafl og mér sýnist viðhorfi vera þannig að það sé bara vilji til að halda því helst utan stéttarfélaga líka, samkvæmt nýjustu frumvarpinin á þingi og geta bara flutt það inn eftir behag og losa sig við það eins og þarf til. Við lönd hafa stjórnvöld gripið inn í til þess að mæta fyrst faraldrinum og svo lífskjarakrísunni með því að vera með tilfærslur, styrkja fólk til þess að eiga fyrir rafmagnsreikningum og öðru slíku. Hér hefur ekki það verið gert. Er ekki svipað og þegar atvinnuleysi var í faraldrinum að þá var svona ótti við það að búa til störf að þá væri að flytjast einhver störfi yfir til eins og opinbera frá einkageranum sem var alltaf skrítin umræða. Er ekki að sumiliti kannski lýsir þetta ekki ótta við það að ef við aukum tilfærsluna núna til þess að láta fólk mæta lífskjarakrísunni sem er hækkun húsnæðiskostnaðar, hækkun leigu í Íslandi og bara kaupmáttarskerðing almennt sem að myndi, eins og þú ert að tala um að sé 50% heimila með einstæðra foreldra sem að eiga erfiðleikum en á endur saman á meðan er 33% af venjulegum heimilum sem myndi þýða þá auknar barnabætur og annars líkt til þess að mæta þessu. Er ekki ótti Bjarna Benediktssonar við það að fallast á það að gera tímabundnar aðgerðir til þess að mæta þessari kreppu er það að ef ég sleppi þessu þá nægi þessu aldrei tilbaka og það er alveg sama með við að búa til störf og eitthvað fleira. Ef ég leyfi hinu opinbera að búa til störf, þá næði þeim ekki tilbaka. Jú, það getur vel verið. Ég meina það var nú aukið í barnabætunar á COVID-aðgerðunum en sko
Ég held að ég treysti mér ekki til að greina nákvæmlega af hverju, en ég held að sko það sem skortir hér bara svona almennilegar raunverulegan samanburð við önnur lönd á raunverulegum tölum, af því það er svo auðvelt að velja einhver tiltekin dæmi og segja að hér sé hlutdeildin sama. Það sem að áherslana er á úti er og lærdómurinn af COVID að sko beina aðgerðunum á þá sem mest þurfa á því að halda. Svona target aðgerðir sem að hitta þá fyrir sem mest þurfa á því að halda. En nú var til dæmis borgin heyrði að hækka frístundastyrkin sem mjög gott til að börn geti stunda íþróttir, en ég er ekkert vissum að sko börn lækna eða fólks með ágætis laun, þingmanna og svona þurfi endilega þeirra foreldrar að fá eitthvað 20.000 króna hækkun frá borginni á frístundastyrk. Svo gerir það líka þannig þegar frístundastyrkurinn hækkar 20.000 krónur á fátækaforeldrinu, þá hækkar íþróttafélagið félagsgjöldin þá uppað og fátækaforeldri er alveg jafn erfitt með að borga þann kostnað sem að fellur þar fyrir utan sem eru búningarnir og alls konar svona dótri. Þannig að það hefur nú sýnt sig að með frístöðu og að skoða þáttöku barna í frístundastarfi, þá er það minnst það sem eru í fátækustu hverfunum, það sem eru flestir innflytjendur. Þannig að þetta er ekki og hefur aldrei verið stuðningur til þess að auka frístundi barna. Þetta er stuðningur til þeirra sem eru að bjóða fram á vöruframbóð í frístund. Já, ég meina þetta er eins og vandinn með húsaleigubæturnar. Ég ætla að spyrja þig verðbólguna. Af hverju er verðbólga að fara upp á Íslandi þegar hún að fara niður í Evrópu? Já, það er alveg mjög merkilegt og alvarlegt paradóks, þverstæða. Sko, hún fór meira upp hér en menn byggust við, markaðinni byggust við og greiningaraðilar. Hún fór meira niður í Evrópu heldur en markaðinni byggust við og greiningaraðilar. Þannig að staðan okkar gafart Evrópu er að versna. Hvað er að gerast? Við erum búin að hækka stýrivextina mun meira en löndin í Evrópu. Það liggur alveg fyrir og lá fyrir áður en þetta byrjaði út frá rannsóknum og raungognum og nýjum rannsóknum frá OECD og IMF, sko, þú veist, þessum meginstraumsstofnunum, að þegar allir er að hækka þá býtur það minna og það að hækka meira vextina í Seðlabankanum er ekki skilvirkasta leiðin til að ná verðbólgunum niður. Það er ekki samhengi þar á milli. Það er mjög líklegt að það gerir það núna, eða þau gerir það núna á miðvikudaginn. Hækki vextina? Já. En það er ekkert víst að það dugi samt til að ná verðbólgunum niður, ég meina. Ok, hvað ætti að gera í staðinn? Sko, fyrsti vandinn er að við mælum verðbólguna öðruvísi en Evrópa. Við erum með húsnæðisliðin inni, þau ekki. En hann er ekki að ýta verðbólgunum upp núna? Ekki núna, nei, af því að stýrivaxtahækkunin náði þó að stöðva hækkun húsnæðisverðsins. Tristið það bara nú eru fréttir og það að ungt fólk býr lengur heima með pappa og mömmu því að getur ekki keypt. Já, og skorturinn á húsnæðinu mun valda því að húsnæðisverð mun ekki halda áfram að lækka, sko. Og allur efniskostnaður við byggja nýjar íbúðir er að fara upp, sko, þannig að þetta er bara svona að stöðva hækkunarferilinn sem var á húsnæðinu vegna lága vaxtana. Og svo setur Seðlabankinn reglur að fyrstu kaupendur með ekki skulda meir en 85% í húsnæðinu. Greiðslubyrðin má ekki vera meir en 40% á fyrstu kaupendum. Og það veldur því að það er æ fleiri sem hafa ekki möguleika á að kaupa þessu húsnæði vegna þess að það bara uppfyllir ekki reglunar. Það er ekki að finna húsnæði sem passar fyrir þetta fólk. Nei, og þetta er dæmið óskilvirkar leiðir til að slá á verðbólguna. Fyrsta lagi, Mælivarn öðruvísi Hinlund og hún fór upp í húsnæðinu því við vorum að ná vöxtunum hér niður til samræmis við það og síðan vorum við mörgum árum seinni heldur en Hinlundin að beita þessum tólum að reyna að stýra þarna. Aðal vandinn er hins vegar sá að verðbólga, hún getur komið annars vegar af framboðsliðinni eða eftirspurnarliðinni og þegar það er framboðsskortur á húsnæðinu, ekki nóg til á húsnæði, að þá er alveg saman þú sért að beita þessum tólum til að draga úr eftirspurninni. Það vantar samt framboð, sko. Það þarf að byggja meira af húsum, þú veist það. Og það mun ekki gerast við stýrivaxtabreytingar. Seðlabanki gerir það ekki. Nei, og alveg eins og Kristín Lagarde sagði,
gasverð mun ekki lækka þó ég hækki vexti, sagði hún í fyrra. Og þess vegna fóru Evrópusambandið að setja hámarksþak á gasið, fór í að umbreyta kerfinu og þess vegna fóru verðbólgan niður í Evrópu því það var hægt að nýta þar 15% minna gas til að framleiða jafn mikið og það var umhverfislega hagkvæmt og verðið á gasi þar með orðið ódýrara og núna eru framleiðendur í Bandaríkjunum að hvort yfir að Evrópa ætla ekki að kaupa 10 ára samning af gasi frá þeim. Þannig að þarna eru struktúrbreytingar sem verða vegna aðgerðana sem eru gerðar af því að það samspil, samhengi og samspil, samvinna á milli aðgerða seðlabankana og aðgerða á hins opinbera og atvinnulífið fylgir með því það vil líka ná verðbólgunni niður. Hér það ekki, þetta svona Gylfi Zoëga kemur inn að stundum, hann á eftir eina vaxtaákvörðun áður hann hættir í peningamála nefnd. Og þegar ég að benda honum á afleiðingarnar af vaxtahækkunum, þá orðar það einhvern veginn svona að Seðlabankinn að gera það sem hann ber skyldu til þess að gera, laga skyldu, segja það. En segir svo að það mætti gera margt annað hinum einn og þá það kannski, og þú hefur heyrt það, margir sem hafa sagt þetta aðrir, að kannski Seðlabankinn að reyna að gera sitt til þess að halda niður verðbólgu, en ríkissjóður ekki. Nei, nú var reyndar Seðlabankinn að segja ríkissjóðnum að draga úr útgjöldum, það svona gamla mantran, reyndar Seðlabankinn að byggja við á sama tíma, þannig að þetta svolítið fyndið að standa upp á Arnarhól og sjá stækkunina öðrum einu hólnum en stöðvunina og stækkunina og stjórnaröðunni hinum einu hólnum. Það getur að breyta peninga þannig að verið það. Já, en Gylfi stakk reyndar upp á ágætisgrein í vísbendingu sem ég svaraði að kannski ætti bara að fara að leið Singapúr, ríkið gæfi ungu fólki heimanmund og færa að byggja upp húsnæði fyrir það. Piketty hefur lagt til í Frakklandi að taka bara af öllum dánarbúum allt umfram einhverja 10-20 milljónir og deila því til ungs fólks. Þannig að það er alls konar hugmyndir í gangi út í heimi. Ég veit ekki hversu alvarlega Gylfi var að meina það vættum að fylgja ráðum Singapúrs en skorturinn augljóslega fyrir hendi á húsnæðinu. Hann búinn að vera fyrir hendi lengi og það búið að bregðast við honum með allt og litlum hætti. Það að trúa á að markaðurinn leysi það það sem búið að koma okkur út í hennar vanda. Það að bankanir séu þrír allir eins með húsnæðislánakerfi hér og ÍL-sjóður, Íbúðalánasjóður bara í þroti og valda kostnaði fyrir ríkissjóð. En maður ber það saman við Bandaríkin, þar sem að bandaríski Seðlabankinn heldur á húsnæðisskuldabréfum, þannig að vextir á þeim eru mjög lágir. Þetta er þriðjungur af efnahagsreikningi bandaríska Seðlabankans til þess að almenningur hafi efna á að borga húsnæði sitt, lánin, að þau séu ekki á einhverjum okurvöxtum bankana sem rjúki upp í svona ástandi. Já, núna reyndar eru húsnæðisvextir í Bandaríkjunum komnir upp í 5-6-7%, þannig að þar ekki mikið af ungu fólki heldur að flytja heimann nema það sem nóg há laun til að borga af því. En fólki sem með 20-30 ára lán og situr í húsnæði sínu, það ekki verið að setja það í efnahagskreppu. Þannig að Ok, en húsnæðismarkaðurinn eitt til þess að fást við verðbólguna. Seðlabankinn líklega að fara að hækka vexti, þó svo að sé búið að kæla húsnæðismarkaðinn. Já. Þannig hann, og ekki reiknar með því að gjaldskrárhækkar svo bara haldið áfram, hann veit að þetta bara kemur áramótin og kemur ekki aftur. Það er mjög líklega ætlar hann að hækka vexti út af verðbólgu sem bara svona þenslu verðbólga innanlands, verðbólga sem út af lækkun á gengi í krónunnar og þar með hækkun á innflutningi þrátt fyrir að verðlag sé að fara niður ennendis og svo þess sem að vera hægt að kalla hagnaðardrifna verðbólgu sem bara í einokuninni og fákjuninni hendur upp Íslandi að bara hækka fyrirtæki verð á vöru og þjónustu eins mikið að geta, komast upp með og því komast upp með meira á verðbólgutíma þegar verðskinn almennings veikara. Já, og þetta fyrirtækin grípa tækifærið þegar verðbólgan til að hækka, því þau vilja vera á undan kurvun en ekki eftir henni. Þannig að ásakannar víxlverkunna, ef menn hugsa rökrétt það sem búið að gerast síðast 1,5 ár og það sem að gerast núna, að
að þær ásakanir gangi ekki upp sko, að því launin eru núna á eftirkurfunni að halda í við. Þetta er ekki launadrifin verðbólguhækkun núna. Vandinn er eins og að sá að ferðamennir að koma, hagsveiflan er líklegast bara að fara upp. Ég meina, hagsveiflan í Evrópu var meira sem betri en menn byggust við. Í Bandaríkjunum komur gífurlegar miklu betri atvinnutölur. Þetta er sko góð merkjum að efnahagslífið gangi vel. Aðgerðir Seðlabankan í verðbólgunni sem þessum hefðbundu bókum eru að keyra efnahagslífið inn í samdrátt nánast til þess að draga úr þessari bólgnun en þeir eru ekkert í auðveldum málum eins og í Bandaríkjunum núna þegar atvinnuleysi er mjög lítið, störfunum að fjölga mjög mikið, en það er mjög mikill svona debatt á markaðnum það munu þeir þá fara að hækka meira af því að þenslan er orðin mikil eða munu þeir halda aftur á sér að bíða að gera eitthvað annað. Þannig að sko Biden hins vegar í stjórninni þar er að gera verðbólgulækkunar löggjöfina sína sem snýst það að snúa efnahagslífinu við, fara í grænar fjárfestingar og setja á allskins aðgerði til þess að sko, bæði flýta grænvæðingu en líka draga úr innflutningi og áhrifum óvinaþjóðana. Hann er að setja 200% skatt á ál frá Rússlandi. Ég veit ekki hvort eitthvað af álinu hér á landi er í eigu einhverja, það þarf nú að kanna það. Einhver tíma nótti Rusar. Ég held að það er ekki súrárlun sem kemur hérna. Það er eins og það var flutt inn, ég veit ekki hvernig það er núna. Nei. Það var flutt inn frá Rússlandi eitthvað í tengslu við skautin og eitthvað dót. En þetta er Evrópusambandið. Ég held reyndar að það hafa eitthvað verið að benda, ég held að járnblendið sem er ennþá að flytja inn eitthvað frá Rússlandi. Ólafur Steffensen er alltaf að taka þetta saman. Hann vill að fólk hætti öllum viðskiptum við Rússland. Já. Nei, en punkturinn er sá að þar eru stjórnvöld að gera hluti sem eru hvetjandi í því að reyna að umbreyta hagkerfinu og mútistörf og þannig að fólk sé ekki krökkum. En hér sér maður ótrúlega lítið að viðbröðum við þessum tölum að þriðjungur heimili er erfitt með hann á öndu saman og það eru þau heimili sem eru að fara verst út úr verðbólgunni og þau eru ekki að valda neitt af þenslunni því þau eyða öllu sínu í húsnæðis og matarkostnað. Þannig að sko þetta er aftur sama tuggan og ég held ég að við sagt Þú ert ekki að vexti. Skatt. Þú ert ekki að vexti. Þú ert ekki skera niður ríkisútgjöld. Nei. Þú vilt hækka skatta á þeim sem að hafa efna á því og færa peningi til þeirra sem að líða fyrir verðbólgu og lífskjarakrepuna. Já, það er eina leiðin. Þetta eru 3 aðilar sem eru að deila þarna auðvitað vilja fyrirtækin frá meiri hagnað. Það er hægt að skattleggja hann og ná þeim peningum þannig tilbaka og leggja auðlindagjöld og hafa þar með efni á spítalarekstrinum og síðan sko er það með því að reka ríkissjóð með halla núna eins og var gert fyrir COVID, eins og var allt í lagi að gera í COVID en er verið að gera núna eftir COVID ennþá af því að enginn vill hækka skatta. Það þýðir bara að við erum að setja skattlagninguna á börnin okkar. Þannig að þetta snýst bara veikja velferðarkerfi til lengri tíma. Það sem er stærri hluti í ríkisútgjöld að fara í vaxtakostnað. Og það sem er náttúrulega einna verst hér af þessum vaxtahækkunum er að þær auka fjármagnskostnað sveitarfélagana og hins opinbera. Þess vegna var farið mun hægar í vaxtahækkanir út í heimi, út í Evrópu, af því að þetta samspil og þessi samhljómur verður að vera, þetta er erfiður balans að finna, þetta er erfitt að ná þessu niður. Við sjáum merkin út í Evrópu, vonandi sjáum við þau með vorunu hér, en ég veit ekki, ég þori valla að segja loka hugmyndina sem að náttúrulega hér eigum við 1000 milljarða í gjaldeyrisvarasjóði sem er notaður til að taka sveiflur úr genginu og það hefur náttúrulega áhrif á verðbólguna líka. En þú vilt taka upp evru og kaupa bara ís fyrir alltaf þessa 1000 milljarða? Já, það myndi færa okkur stöðuleika ef að gjaldmiðlinn væri af stærra myntsvæði. Kostnaðurinn við þennan gjaldmiðl
það sem við erum að borga núna hluta til en það hins vegar sko er verst í þessu ef að hið opinbera er ekkert að horfa á hvað að gerast í neðstu þriðjungi launastigans. Ef að Seðlabankinn er bara að keyra eftir einhverju svona sömu stefnu og Volcker notaði 1980 eitthvað, sko, það er mjög gaman að lifa með öldinni, Jónasar Nordal sögun á síðustu öld, en það er ekki handbókin hvernig að bregðast við efnahagsvandanum núna 2023 þegar það er verðbólga. Það er allt annars konar umhverfi og það er engin einfaldur leiðbeiningabæklingur það, en það verður að hætta þetta svona einblíningar svona þessi bendikeppni að bara hinni að gera. Seðlabanki segir ríkissjóð draga saman og ríkissjóð segir við getum ekki hjálpað hinnum sem ná ekki endum saman og atvinnurekendur segja við getum ekki samið af því að verðbólgan hættir ekki fyrr en að þessir þrír aðilar eru neyddir að einhverju niðurstöðu. Er ekki málið það að þessi þrír aðilar sem þú nefndir ætla að þröngva byrðunum af verðbólgunni yfir á launafólk? Já, það er ansi hætt við því, jú. Ef þú horfir á Big Short þá eru það innflytjendur og fátækir sem eru látnir bera kostnaðinn mjög oft í svona umbreytingatímum sem við erum að fara í gegnum. Herðu, endum þarna Ásgeir Brynjar, svo fæið einhvern veginn seinna til þess að ræða evruna. Ég held að það sé komið tími til þess að við fáum kannski 2 hérna til þess að setja eftir rauðaborðið, eitthvað sem vil taka upp evruna og eitthvað sem vil halda í krónuna. Já, það var aðalfundur hjá Evrópusamtökunum og ég sá einhverja könnun þar, mér sýndist vera helmingur sósíalista og helmingur VG sem voru hlindir eingöngu Evrópusamtökunum. Það er þetta ekki svona mál sem að klífur öll fjölskylduboð? Jú, eflaust. Þetta er eitt af okkar stóru deilumálum. Takk fyrir Ásgeir Brynjar.